To aphrangsi pini Time News kelang korte ingjir do-an lapen Karbi Anglong arat do-an aphan pini Thangthang tarik 1 Karbi Sengkan Kimi akardom neli ahin pen atum aphan kardom pi pajirlo. Non neli kedo lake Kehai Rongpi arong alongsi non do, lake Duarbagori constituency alongsi do. Lasi non neli ladak nangchetonglo lake ladak Karbi Sengkan Kimi katalon Kehai Rongpi arong alongsi neli non dolo. Lasi ladak ilitum Karbi atum ke aphrang pen sitame penang apor atum Sengkan Kimi mate Karbi Sengkan Kimi katalon ave sitame non ilitum Karbi akhei atum sitame council keja atum lapen rong asar keja atum kangtangrak pen lapen kamunthi thek pen ajoksi pini Karbi Anglong arat kedo-an sitame pini ilitum Karbi Sengkan Kimi talon longlo. Lason athaksi ladak Kehai Rongpi arong along sitame pini rong ro bisi chingrum pen alanglitum sitame pini ladak Karbi Sengkan Kimi talonlo. Lasi neli alanglitum aphan Sengkan Kimi katalon alamthe ethe thini karju pen aphansi neli chesik ponlo. To ladak Kehai Rongpi arong along pini ladak Karbi Sengkan Kimi mate Thangthang tarik 1 alanglitum ladak Kehai Rongpi arong along pini ladak pai atum lapen pini mumar atum alanglitum pini ladak Sengkan Kimi ning arong kachipi pen alanglitum ladak kelun kekan pen ajoksi atum aning arong chipi ponlo. Isi ladak ningduk meme alam abang ke lahelo, ladak alanglitum kachingki kachingvai ahem tame ave lapen field tame alangtum avedet. Lasi nelitum ahin pen sitame choningri parpiklo Karbi Anglong ning keme abangphu Duarbagori MAC mate Education EM Sir Richard Tokbi aphan tame nelitum ahin pen me choningri pilo ladak jitu Kehai Rongpi arong along alangtum isi kachingki kachingvai adim ahem aphan nelitum ahin pen me kipi ponvekji aphansi nelitum ahin pen me choningri pi ponlo. Athe alanglitum dak pini asonson jongsi pini botor bokan meme pute alangtum lapuson adim mate lapuson Sengkan Kimi katalon tame atum kesiksak doji. Lasi nelitum ahin pen me choningri pi parpiklo pini ladak Kehai Rongpi arong aphan alanglitum sitame ning keme abangphu mate Karbi Anglong kachari kethe Sir Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM alangliphan tame nelitum ahin pen me choningri pithelo ladak Kehai Rongpi arong along sitame alangtum chingki chingvai ahem kipi pon aphansi nelitum ahin pen me choningri ponlo. To non neli Kehai Rongpi arong along kangbura aphansi neli ethe thini karju pon aphansi neli ning hanglo lapen Sengkan Kimi alamthe malomso mate ethe thini karju pon aphansi neli non Kehai Rongpi arong kangbura aphansi neli arju ponpo. Sengkan Kimi pu alamthe komantu pensi nangkatalon ma lapen laso aputhak nangli ethe thini Karbi Anglong arat aphan nangli pachiniji ma? Neli labangso alam aputhak pachini aphan ingtung. Aphrang abangke labangso abangke nelitum officer phusar atum abangke labangso ne Sengkan Kimi Thangthang tarik 1 dolo mene bonta halaso nelitum officer phusar atum abangke katalon dam ajaso komchet. Lapen aphi angbong dolo mene bonta aphi angbong ta komthuchet asonsi theklong. Sitame non nangkedo thuthip abangke itum havar amei itum kachari atum songja sarpo pen chepidukpiksi labangso Sengkan Kimi ke talonvek nangji pusi halabangso ahut havar amei songja sarpo atum pen perai detlo. Lapen laso pen ajok itum Karbi Anglong Council CEM akhei lapen anchot kali Duarbagori itum EM Richard Tokbi penta labangso alam ke ardi nangpidunsi nelitum kemang akam an tame nangpachun pidunlo. Lapen alangliphan kenangsot kachiningri nangji abangke labangso Karbi Sengkan Kimi non dak Kehai Rongpi arong achatai angbong nelitum talonlo. Lasi jo kedo kethak adim nelitum offences tame nelitum avedet pen apotsi jo nelitum methang ari pen pu kim pensi nelitum dothaklo. Lasi alangliphan kachiningri pati krim abangke itum Duarbagori EM aphan labangso ahem thedung kali sitame nelitum abang asapso neli kekim kerang ponji aphansi alangliphan tame neli sar hoi pen tame choningri patikrimlo, anchot kali sarvan kep atum tame laso along kachoningri pon angdi si netum alangliphan kachoningri pon patikrim ke lahelo. Nelitum aphan ipivek ra alangli nong nam anchot si jumepo pusi neli alangliphan kachoningri pen laso abirta along neli pilo. To tangte nanglitum ladak Kehai Rongpi arong along pini lapu-an alon, Karbi Sengkan Kimi lapu-an alon kachipi aputhak nanglitum aphan komane nangkerapdun lapuson do ma? Labangso along abangke non amat ke ave, atheke nangkerapdun ave, voiphit tame dak rong isi atum, risomar atum lapen sarmar atum labangso ning cheparong ason Sengkan Kimi non ke lapuson si nangchingthur din apotsi jo ne ta nangpidun pu hala ta nangpidun pu abang dak rong isi angkang abangke penang acherapdun lapen itum Rongteke amondoli pen abangke jo la ase kethe netum itum EM Richard sir along tame laso lo palelo, inpli netum hanglo, tame alangli ta nangpidunpo pusi alam chak netum aphan chipidun-etlo, bonta non alangli achaso apor longle lang lapen netum longle lang. Tame laso inpli ta alangli ning kangsam pen netum aphan pipajir ponpo pusi netum choningri ateng pen deng ponpo pusi netum rong asar hoi lapen ladak burumen burusar pen sarvan kep atum ta ning kethe pen alangphan si tovar cholanglo. Tangte nanglitum labangso Sengkan Kimi katalon aphan nanglitum rong rup pen kachirung pen tong labangso Sengkan Kimi katalon pon lapuson si nanglitum katalon pon ma mate mane ajakong kedo abang lason kipi pon lapuson do ma? Labangso abangke kali, netum kadokave rong rup atum kachepeduk pensi netum ajir kedam, rong pen ajir kedam lok atangka. Netum rong pen ajir kedam loksi netum prai jirthrok an netum ajir chodam ponlo, mo halaso Karbi Sengkan Kimi katalonji aphan pura netum sarlar atum lapen kadokave burumen burusar atum netum klem chepeduk ponsi ningkan kimi aphan netum labangso akangdat pon ningkan arjon jirpho an pandam lon, jirpho pen netum atangka kelong abangke kadokave 21,000 an netum long pon. Lapen laso pen ke rong akenang dopik, kopine lason, kopine lason pu havar amei atum ta akenang do pusi netum kachirung pedamlo setame la non mei esek netum kepadam abangke 90,000 an atangka abangke netum pedam ponlo. Dak ke netum ka mane kachongdat pen apoisa loksi netum ke Sengkan Kimi ke talon ponlo. To, tangte nanglitum ladak Kehai Rongpi arong along don ko-an do ne? Netum non amar ke don 15 an vetlang. Tangte nanglimen chethan ponji ma? Oh, nelimen ke Kehai Rongpi arong lo, lapen laso abang kaita thek ta keklem dun thip abangke Longki Rongpi. Putung aphan kachoroji aphansi non arjap-iklo. Neli kaningje kangtung lahelo. Ladak nelitum Karbi Anglong mate dak Kehai Rongpi arong along pherangke putung aphan nelitum kachopha pen alanglitum kadokave nelitum aphan keduk kesung matha thepin pen alangli kevang chepeduk pen apot akero pilo. Lapen kadokave lahai alam alun an kapachethang long apot ta akero pilo. Lasi neli kaningje abang mate keklem abang ke athema ladak Kehai Rongpi arong along langmemedet setame thekthedet setame neli kacherapdun nangthek arpu ke lahelo, Ronghang asar lapen nelimen ke Kangbura lapen nelikur ke Tokbi. La-an helo. To neli kaningje kangtung alamthe ke lahelo je, bisikoi neli kachoro kangtung alam abang ke lahelo, pherangke abutung atum aphansi neli ke kachoro pen pajir-iklo. Atheke Kehai Rongpi arong ke atok pinak seta pherangke abutung atum vangsi nelitum lahai alam keduk kesung alam kachethandun long apot ning arongpiklo. Lasi EM Richard Tokbi aphan kechoningriji alamthe ke lahelo, la open stage abang nelitum immediate akenang do, aningkanvang asektin nelitum akenang do apotsi alangli nelitum aphan pi pajir pon asonte pusi choningripiklo. Lapen Kehai Rongpi arong pen ke nelitum asengkan sengkan nelitum katalon long apotsi keja atum, gaonbura atum, risosar atum do-an aphanta nelihin pen akero piparpiklo. Vangjilang asengkan anta Karbi ajutang jubat aporom puthi kadokave katarlip pen ilitum kachikimo damlong apotsi neli ning arong pen lamthe pajirdun-iklo. Neli lamthe lahelo. Nangli men chethan pai ma? Neli men ke Bidya Sing Rongpi. Dak abasapi atum aphan sitame aman kedo apo pen asapso karcho ponji aphansi non chengponpo. Anuttin dak Richard ap tame, pei tame aman along nangkokji apotsi. Rongpi. Lapen adunthu Burumen Burusar Bidya Sing Rongpi alomso kechorji aphansi choningri-lo. Lapen Mekar asar Bura Ronghang sitame alomso adim pen kethurji aphan choningri-lo. Aphan sitame alomso adim pen kethurji aphan choningri-lo. Adunthu dothulang. Pherangke. Pherangke Peter Singnar sitame alomso kethurji aphan choningriponlo. Sarala lapen dak Burumen Burusar lapen Riso Ejang aphan tame neli pini pen para ke la 2024 aningkan pen ke labangso aron alo itum council kejapon CEM aghai lapen havar amei kejapon hikhok atum an pen labangso alo among si, aron alo among nangji pu nelitum havar amei atum kehang pen yok chun tanglo. Labangso kechun pen labangso six, labangso aron alo nelitum aphan pi tanglo, lasi pini pen para ke havar amei mate rong asar atum kerai kehang tang laso Sixth Schedule aron pensi pini ladak Kehai Rongpi arong pen abang ke aron alo ateng otponpo pusi neli gaonbura hoi tame kadokave arat lapen hikhok atum an aphan ta pachinilo. Vai pon neli akenangsot rong rup aningkan kangthim among kadokave keklem pon neli kedam pon neli dokok pusi keteng kangmei lapen kam kai kadokave kachalokai lahai hai ador adam hajira bajara labangso kachingvai ponji aphansi non labangso agenda angbong nelitum gaonbura hoi pen otpon thulo. Rebecca Singnarpi sitame aphrang kevang aphan chevang ponlo. Lapen Burumen Burusar achor Elina Ingtipi sitame aphrang kevangji aphan chevang ponlo. Alina Ingtipi sitame aphrang kevangji aphan chevang ponlo. Lapen adunthu Mekar asar achor Martha Terangpi. Lapen